Hrơi anai jing hrơi dua, thŭn 40 hrơi, thŭn đăo C. Jing hmư̆ sa črăn hiăp. Tơlơi klă pơhmư̆ brơi tui Yôhan čih, črăn 8, glông 21 truh pơ 30. Yêsu Khua laĭ dơ̆ng kơ gơñu: Kâo nao hăng gih amra sem Kâo, hăng gih amra djai amăng tơlơi soh sat gih. Pơpă Kâo nao, gih ƀu dưi truh ôh. Ƀing Yuđaiô laĭ: Ñu amra pơdjai ñu pô hă? Yua kơ ñu laĭ: Pơpă Kâo nao, gih ƀu dưi truh ôh. Anŭn Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Ƀing gih mơ̆ng gah ala, Kâo mơ̆ng gah kơdlông. Ƀing gih mơ̆ng gah lŏn tơnah anai, Kâo ƀu mơ̆ng lŏn tơnah anai ôh. Kâo laĭ laih kơ gih, gih amra djai amăng tơlơi soh sat ƀing gih. Yua kơ tơdah ƀing gih đăo gưt ôh kơ Kâo, gih amra djai amăng tơlơi soh sat ƀing gih. Anŭn gơñu laĭ kơ Yêsu Khua: Hlơi Ih? Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Kâo laĭ kơ ƀing gih mơ̆ng phŭn laih. Kâo hmâo lu tơlơi či laĭ hăng či phat kơđi boh tơhnal kơ ƀing gih. Samơ̆ Pô pơđar laih Kâo, Ñu Pô sĭt, hơgĕt Kâo hmư̆ laih mơ̆ng Ñu, Kâo laĭ kơ lŏn tơnah. Gơñu ƀu hluh ôh Yêsu Khua či laĭ boh tơhnal kơ Ama. Anŭn Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Lơ̆m gih yŏng đĭ Pô Ană Mơnuih, lơ̆m anŭn gih amra thâo Kâo pô yơh. Hăng Kâo ƀu ngă hơgĕt hơgĕt ôh mơ̆ng Kâo pô, samơ̆ kar Ama Kâo pô pơtô laih kơ Kâo, Kâo pơhiăp tui anŭn. Pô pơđar laih Kâo dŏ tŏm Kâo, Ñu ƀu lui Kâo dŏ hơjăn Kâo ôh. Yua kơ Kâo ngă nanao dŭm tơlơi khăp pran Ñu. Lơ̆m Yêsu Khua laĭ tui anŭn, hmâo lu pô đăo gưt laih kơ Ñu. Anŭn yơh, ơ adơi ayŏng adơi amai kiăng khăp. Hiăp Yêsu Khua Ñu pơtô hăng Ñu laĭ amăng hrơi anai. Lơ̆m Yêsu Khua nao hăng ƀing ta dưi sem, jing ta amra djai amăng tơlơi soh. Jing ta sem kiăng kơ hmâo tơlơi hơdip samơ̆ pran jua ta. Lơ̆m ta hmư̆ laih hiăp Khua Yêsu pơtô pơtăn, hăng ta ƀu mĭn ôh ngă tui hăng hiăp Khua, jing či laĭ rơđah, jing ta laĭ ƀu đăo gưt ôh, jing či hmư̆ mơ̆ng anŭn đôč. Jing mơ̆ng anŭn yơh, jing tơlơi hơdip ta, jing amra djai amăng tơlơi soh sat. Hăng amăng glông 26 Ñu laĭ dơ̆ng: Kâo hmâo lu tơlơi či laĭ hăng phat kơđi boh tơhnal kơ ƀing gih. Samơ̆ Pô pơđar laih Kâo, Ñu Pô sĭt, hơgĕt Ñu hmư̆ laih mơ̆ng Ñu, Kâo laĭ lŏn tơnah. Anŭn jing bruă anai jing Yêsu Khua. Tơdah laĭ biă anai Ñu či pơdjai ta ƀuñ ƀai samơ̆ bruă Ñu ƀu ngă ôh tui hăng bruă Yêsu hăng Ñu pô. Hăng Ñu tơkai mơ̆ng Ama Ñu djŏp bruă Ñu ngă, hăng Ñu hmư̆ hiăp Ama Ñu, hăng Ama Ñu dŏ tŏm Ñu. Anŭn jing tơl čơnŭt bruă Yêsu Khua Ñu ơi gưt kơ Ama Ñu hăng Ñu pơtô tơlơi hơdip ƀing ta amăng lŏn tơnah anai. Jing amăng tơl čơnŭt jing Ñu djai drơi jăn Ñu pô. Mơ̆ng Ñu hmư̆ hiăp Ama Ñu hăng khăp kơ ta. Anŭn tui kâo hmư̆ amăng hiăp Ñu pơtô anai kâo krăn kơ kâo pô. Kâo aka hmư̆ hiăp Khua ôh. Kâo aka pơthâo ôh wơ̆t hơdip bruă kâo pô mă hăng djai yua kơ pran khăp Khua. Jing kâo ƀuh đah pran jua kâo, ră anai jing kâo ataih anai Khua. Kâo rơbeh bơni mơ̆ tơlơi tui anŭn.